kay patay naman siya. Ug imong gitawag nga moatubang sa matarong ng hukmanan. Ug imo siya nga pasayloon sa daghan niyang mga sala. Tungod sa lili, maisip mo nga kaluoy aron magpulo sa kinabuhing dayon. Uban kanimo magadayeg sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. O mga santos nga debosyon ang kalag ni Benito imong pasayloon. Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. O mahal nga Birhen Maria, inahan namo nga matuod na pinabangon ka man gayud ug dalangpanan ka man upod. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Birhen ka sa mga birhenes, hara ka sa mga martires, hara ka sa mga monhes, maglilipay ug matamis. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Ayaw Senyora pagtagda ang iyang pagkamasalaypon, maon na lamang tanawa kainahan ka man nga matinabangon. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Bisan tuod ug daotan sa sala nga labing daghan apan ikaw man ang inahan dili mo siya pagtalikdan. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Hinumdumi ang imong anak nga gisakit sa mga Hudiyos nga kanamo nagatubos sa kasakit nagaantos. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Dili mo siya ikalimtan kay ikaw niya ang gisaligan sa oras nga tanan nagasangpit sa imong ngalan. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Bisan ang anak mong makaliton kining among ginaampo ang kasing-kasing namong gipilit sa ubos namo nga gipangalyopo. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Mga berhenes tabang kamo sa kalag ni Benito. Kung anaa siya sa purgatorio sa himaya dadon ninyo. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Dongga mga patriarkas kining among pag-ampo kay kamo man ang abogado sa kalag ni Benito. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Mga konfesores sa gukuma ang kalag ni adtong patay na. Labi na ang santos nga debosyon niya ang pag-ampo namo ayaw kawanga. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Among mga santos o mga kasantosan sa nga tanan dili ninyo pagtalikdan ang makaluluoy nga pagkabutang. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Umahal namo nga patron Nuestra Señora de la Asunción, dawatang imong ulipon nga mibulag na kanamo karon sa kalipay imong dadon. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Walay kabilinggan nga mibulag, walay ni unsa nga kasilag, lawas niya og kalag kanimo daan gisaad. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Umatamis namong Hesus maloloyon og manunobos kining pag-ampo namong kabos ikaw na ang nagtubos. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Ginoo pasayloon mo ang kalag ni Benito. Ang kaluoy anaaman kanimo ug ang kalag nga tinubos mo. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Mga santos nga debosyon ang kalag ni Benito imong luwason. O Virgen Maria nang ko kalag dinuluwason mo. Orasyon Dios o Ginoo ko manunobos namo bisan dili takos kining among pag-ampo luwason mo ang kalag ni Benito nga imong ulipon nga gitawag sa matarong mong hukmanan. Imo na siyang dadon uban sa mga santos na imong pinili nga magpuyo sa mga kalipay. Amen. Señor Dios, ibilin mo kanamo ang imong timaan sa pagsakit kanimo santos sa bana sinapot sa lawas mo. Gikan sa gitangtang Joseph sa krus, padangaton mo siya sa gloryang kalipayan. Santos pagkamatay mo sa krus ug pagdubong kanimo ug pagkabanhaw nga mabuhi ka na usab ug maghari sa langit ug sa yuta nga walay katapusan. Amen. Mazitago sa kamana mo sa kagmagma ka Maria ug pahlay nga dahil pahinungod sa kalag ni Benito. Amahan mo nakasamang langit pagdaygon ng ngalan. Mabot ka namo imong ganharian matuman Ginoo imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Magalan namo sa kalagay at kanamo kapagdawang sa pagkakisa mo sa Ginoo sa pagkakisa sa kanang pinipigyan sa kapulay. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria nang kasigasigan mo kami masala para sa oras sa aming kamatayan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag mo sa kalag ni Benito o Ginoo. Santa Maria, Ano magadala sa kanang pagkaampo.
Midangop kami sa imong mga panabang santos ngayon sa Dios. Dili mo kami pagtalikdan ning among pagpagmumuyo kanimo, hinunuan wason mo kami sa tanan namong ikadaot. O berhen nga bulahan, inahan nga mahimayaon. Painungdan sa mga kalag-spiritual Ginoo kong Hesukristo, tungod ni atong kabait, giadtos mo sa cross, nasa nagpagkabugto sa imong santos nga gininhawa, nga diha ibulag kalag mo sa imong santos nga inamos nga lawas, kaluyan mo, Ginoo, ang kalag ni Benito, nga nimbulag na kalibutan, matubang na sa matang sa kamanan. Ug imo siyang danon sa himaya sa langit sa walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag mo sa kalag ni Benito o Ginoo. Ay naway pagkapalong magadan ng tagpinantod sa kantura. Luwasa kami, Senyora, ning among pagka makasasala. Ning oras sa tibuok namong kinabuhi, lawas sa mahal natong Ginoong Kristo nga mao'y nagbantay sa atong kalag ug lawas. Aron dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon nga walay katapusan, hinaot paunta. Amen. O amahan ko, ginahan ko, lagi kami sa inyong santos nga bendisyon karon nga buhi pa kami. Ugon niya sa oras sa among pagtinga, dawatang among lawas ug kalag. Amen. Bendito alabado sa El Santissimo Sacramento at el altar Lenferia Immaculada Concepcion de la Virgen María Madre de Dios Señora Nuestra Concebida sin mochal del pecado urgency en el primer instante de su ser natural po siempre amas. Amen. Jesus. Alabado siya Sagrado Corazón de Jesus. Alabado siya Sagrado Corazón Santísima. Alabado siya, Sagrado Corazon, Glorioso Patriarca, Señor San Jose, San Joaquin, Santa Ana, Diyos por todos de los siglos. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ave Maria Purísima.